Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, di video kali ini gue akan unboxing sebuah filter kanister. Ini dia filter akuarium, filter kanister yang bermerek Jebo External 225. Menurut gua filter ini tuh filter yang bagus, terus berkualitas tapi nggak mahal. Jadi harga murah bukan berarti murahan. Filter ini menurut gue cukup bagus karena di sini ada bio chemical filter. Jadi memang menurut gue sih ini bagus filternya. Kemarin gue beli, ini dia harganya di Pisces Aquarium Tangerang. Harganya itu 265, cuma ini dikasih diskon 5% jadi 251.000. Oke, ini dia bentuknya seperti ini, cara pemasangannya. Kemudian ini bahasa. Nah, ini dia speknya. Di sini tertulis 5 watt pompanya, max headnya 0,6. Nah, max flow-nya 420 liter per jam. Nah, cocok untuk akuarium 30-60 cm. Nah, di sini gue punya akuariumnya 50 x 30 x 30. Oke, gimana isinya? Ayo kita buka aja guys. Nah, isi dalam boxnya itu yang pertama ini ada selang guys. Nah, di sini isinya ada selang, 2 buah selang. Oke. Kemudian ada ini ya untuk nempelin pipanya, nempelin selangnya itu. Oke, kemudian apa lagi? Kemudian kita dapat filternya. Kita keluarin dulu aja ya apa yang ada di dalam box. Kemudian di sini ada kayaknya apa ya, panduan. Oh bukan, kartu garansi guys. Ini dapat kartu garansi. Oke. Kemudian ini dapat sekatan untuk sampingnya untuk ngedudukin menyanggah filter ini di samping akuarium, 2 buah. Oke. Kemudian kita dapat ini guys, ini dipasangkan nanti di selangnya. Jadi bentuknya tuh seperti ini guys. Nah, seperti ini, pasang di atas ini guys, seperti itu. Kemudian dapat apa lagi? Oke, kemudian dapat apa lagi di sini? Dapat 2 buah pipa. Kemudian dapat 2 L. Oke, kemudian dapat ini untuk flow airnya, untuk air keluar. Ini untuk penyedot airnya, ada saringannya. Oke, dalam boxnya sudah kosong, tidak ada apa-apa lagi. Oke, langsung aja kita rapihin dulu guys. Oke guys, sekarang kita akan coba buka apa aja yang ada dalam filternya ini. Mari kita coba buka guys. Nah, udah terbuka. Di filter ini, di sini ada shieldnya guys. Di sini ada shield.
dari karet untuk melindungi agar berfungsi secara maksimal. Nah, ini dia kotak pompanya buat pipa inlet dan outletnya ada di sini. Oke, kemudian ada apa lagi di sini? Kita dapat bioring, ini bioring. Kemudian kita dapat karbon aktif, guys. Ini karbon aktif. Ini kita buka dulu. Penyekat. Kemudian di sini ada filter lagi, guys. Ini kayak busa gitu ya. Gua nggak tahu apa namanya. Nah, sini busa. Oke, itu aja mungkin. Oke, kita masukkan lagi semua filternya, guys. Guys, ini dia filternya ya, spek yang tertera di sini. Oke, bisa dilihat di sini speknya. Oke, itu dia video unboxing dari gue. Mungkin kurang lebihnya mohon maaf. Untuk review barangnya belum bisa gue coba, mungkin di video selanjutnya setelah gue coba akan gue kasih videonya lagi. Oke, terima kasih guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke.